Сыктывдін районса Ыб сиктын мунӧ актёрскӧй мастерство кузя занятие. Велӧдысь Вера Пивкина вӧзйӧ кагульничаяслы пырӧдчыны быдсяма образъясӧ да лыддьыны кывбур. Тайӧ, челядь, абу шутка. Пуксис ты вылӧ сьӧд утка. Юр. Со тайӧ аньлы веськаліс «Бродкысь старука» нимсянь лыддьыны литература гижӧд. Заданиеяс абу кокниӧсь. Но век жӧ велӧдчысьяс старайтчӧны бурджыка пырӧдчыны образӧ. Зэв бродкысь, наверно, да? Вот. Ну, артмыштіс не, дерт, неуна, хотя потенциалтӧ эн на восьтӧй, да, быттьӧкӧ. Верманныд бурджыка. Повзьӧ мыдла, да? Гашкӧ, войыс. А, збыльысь войыс. Мыйла ваас келіс йӧйыд? Отсӧг сылы пыр жӧ сетӧй. Но со ачыс пыр жӧ петӧ. Тшап да мича, пыр кӧть видзӧд, да? Можно вот эмоций больше, больше, не жалейте себя. Энӧ полӧй петкӧдлыны асьтӧ ёнджыка, да? Может, кадыс этшаджык бӧрсӧ лыддьынысӧ. Так, водзӧ, коді миян? Велӧдчысь аньяс ставныс уна во нин уджалӧны садъясын. Найӧ бура тӧдӧны: зонпоснилӧн став олӧмыс сизим арӧсӧдз гартчӧ ворсӧм гӧгӧр. Буретш ворсӧм пыр найӧ быдторйӧ кокниджыка велалӧны, сюркнялӧны пельсаяс выльтор. Та вӧсна со талун кагульничаяс асьныс бара на велӧдчӧны ворсны. Ӧд татшӧм ворсӧм отсалас налы пырӧдчыны быдсяма рольӧ занятиеяс вылын. А сідзкӧ, вӧчас челядьлы велӧдчӧмсӧ интереснӧйджыкӧн. Кывбуръяс висьталӧм тоже, разнӧй интонацияясӧн, разнӧй жестъясӧн, мимикаӧн. Сьӧкыд, сьӧкыд пырны, пӧрччыны сэтшӧмтӧ или каньӧ, или понйӧ, или кытчӧ, зэв сьӧкыд пӧрччынысӧ. Видлім, артмис ставныслӧн, и кажитчис ставныслы, да. И тайӧс водзӧ вылӧ кутам ми асланым занятиеяс вылын пыртны тайӧ заданиеяссӧ олӧмӧ, асланым уджӧ. Сувтіс, да, водзас. Ой, час ме тіянӧс велӧда, кыдзи колӧ овнытӧ. Да, вот. Киньыс абу, кыдзкӧ сёрнитӧ, гашкӧ, тадзи. Ой, садьмӧ чупыр ӧти кадӧ. 7 часын стӧч. Ловзьӧдӧй асьтӧ. Энӧ полӧй, петкӧдлӧй бурджыка, думыштӧй. Кыдзи позьӧ, да? Челядьыдлы вот тоже, челядьыд, наверно, бурджыка налӧн артмӧ, да? Вот шуан сылы, петкӧдлы бабӧтӧ кутшӧмӧскӧ, да? А вот сылӧн коскыс висьӧ, кокыс доймӧ, сэні пиньыс висьӧ, да, наверно, бурджыка петкӧдласны челядьыд. Вот энӧ полӧй, юрыс висьӧ. Быдсяма ногыс, кияснад, кокнад уджалӧй, петкӧдлӧй. Но талун паныдасисны кагульничаяс, ӧта-мӧдсӧ оз тӧдны. Ми тӧдмасим медводз, медым кыдзкӧ кокниджыка налы вӧлі ӧта-мӧдныскӧд уджавны и петкӧдлыны асьсӧ. Ми талун зэв сложнӧй упражнениеяс вӧчим. Колӧ вӧлі не сӧмын кыдзкӧ бура, мича лыддьыны кывбурсӧ, например, да, а ещӧ кутшӧмкӧ обстоятельствояс сэні, кодӧ налы мешайтӧны, да, петкӧдлыны образсӧ, характерсӧ, бӧрйыны кутшӧмкӧ интонация интереснӧй, разнӧй интонацияясӧн петкӧдлыны. Но налӧн ставыс артмӧ. И ме чайта, мый и челядьыскӧд найӧ ещӧ бурджыка на уджалӧны. Тані неуна яндысьӧны ӧта-мӧдсьыс кыдзкӧ да мыйкӧ. Вот. И тӧдтӧм текстъяс, тӧдтӧм кывбуръяс, и петкӧдлісны зэв бура. Буретш татшӧм сяма занятиеяс таво нуӧдісны нин районъясын. Велӧдысьяс ветлісны Сыктывдін, Луздор да Изьва районъясӧ. Сэні проектын уджалысьяс сетісны мастер-классъяс бать-мамъяслы. Велӧдісны кагульничаяс уджавны ӧтув челядькӧд да налӧн бать-мамкӧд. Бать-мамъяс дасьтісны декорацияяс, чачаяс да лӧсьӧдісны зонпосниыскӧд коми постановкаяс. И буретш тадзи ворсӧм пыр, эскӧдӧны проектӧн веськӧдлысьяс, позьӧ посни челядьӧс ышӧдны велӧдны коми кыв. Челядьсӧ садъяс велӧдӧны бура сёрнитны, мед ни ӧти шыпас некытчӧ эз вош. А мыйкӧ татшӧм театрализованнӧй уджад колӧ, дерт, мед ещӧ бура вӧлі уджалӧма интонация вылас, да, медым бура артмис быд кыв, тем более, кор петкӧдлан сійӧ сцена вывсянь. Мый медводз петкӧдлыны, медым зрительыс эскис петкӧдлӧмыслы, да? Гӧгӧрвоис авторыслысь идеясӧ. Миян Изьва районын выйым сэтшӧм проблема, мый коми кылыс вошис ньӧжкуны. Родительяс абу заинтересованнӧйӧсь медланы челядьыс тӧдісны коми кывсӧ. А татӧн тайӧ проектас миян локтӧны, велӧдӧны рӧбитны и педагогъяссӧ, и родительяссӧ челядькӧд, медланы кылыс миян оліс. Ми зэв радӧсь, мый тайӧ проектыс локтіс миян Изьва районӧ. Татӧн проектас воссьӧ став возможностьыс. Тайӧ проектас позьӧ кывсӧ сӧвмӧдны. Ставыс тані нёль творческӧй мастерскӧй. И со тані игротехник Елена Бутарина сетӧ шылада ворсӧмъяс мастер-класс. Велӧдӧ ворсны зонпосникӧд шылада ворсӧмъяс. Буретш тайӧ занятие отсалас театрализованнӧй постановкаяс пуктігӧн шылад да сьыланкывъяс вылын уджалны. Но и дерт жӧ, кыдзи сьывтӧг. Ми локтім Ыбӧ, тайӧ мича местаас, тайӧ лӧсьыд этнокультурнӧй паркас, медым нуӧдны гожся школа, кытчӧ ми чукӧртім кагульничаясӧс став республика пасьталаысь, кодъяс нуӧдӧны посни челядькӧд уджсӧ коми кыв велӧдӧм могысь. Унаӧн уджалӧны челядькӧд, кодъяслы коми кывйыс лоӧ чужан кывйӧн, кодъяскӧ велӧдӧны роч челядьӧс коми кыв вылын сёрнитны, варовитны. Но дерт жӧ, найӧс ӧтувтӧ ӧти, мый став уджыс кагульничалӧн детсадйын нуӧдсьӧ ворсӧм отсӧгӧн. И сы понда тайӧ гожся школаыс миян сідзи шусьӧ: игропедагогика серти. Медшӧр могыс либӧ сэтшӧм, мый медым найӧ асьныс велалісны, но ме ог вермы шуны, мый найӧ оз кужны. Збыль вылӧ миян школаыслӧн дерт жӧ могыс ещӧ сыын, медым ӧта-мӧдкӧд юксьыны сійӧ кутшӧмкӧ вермӧмъясӧн, мый нин чукӧртӧма, мый нин эм налӧн уджын. Сы вӧсна мый тайӧ школаӧ ми чукӧртім эг быдӧнӧс, кодъяс кӧсйӧны, а найӧс, кодъяс, шуам, мыйкӧ нин вермӧны мукӧдӧс велӧдны. Тан миян активистъяс, тан миян лидеръяс чукӧртчӧмаӧсь тайӧ школаас. Буретш Татьяна Павловна Попова татшӧм зільысь йӧз лыдысь. Сійӧ 30 сайӧ во нин зільӧ кагульничаын. Татьяна Павловна пырӧдчыліс кагульничаяс костын ордйысьӧмъясӧ. Медводз вермис Летка сиктса тшупӧдын. Сэсся лоис медводдзаӧн Луздор районса кагульничаяс костын. Сы бӧрын медводдзаӧн лоис республикаса тшупӧдын. А сэсся Москваын Россияса конкурс вылын сылысь удж вылӧ жӧ донъялісны. Талун сійӧ тшӧтш воис пырӧдчыны творческӧй мастерскӧйӧ, мед эськӧ юксьыны тӧдӧмлунъясӧн да нӧшта мыйкӧ выльтор на тӧдмавны. Ми вӧчим эмблема, ми шусям шондіяс, вӧчим эмблема морӧс вылӧ, вӧчим юркытш. Но ставыс тӧдса миянлы, да, челядьыдкӧд ведь тадз жӧ пыр уджаламӧ. Подгруппаясас сэсся тӧдмасим, коді кытысь. Вот сэсся ёртасьны мӧдам ӧні ӧта-мӧдкӧд нин интернет кузя нин, что тӧдмасям ӧта-мӧдкӧд, мӧдам сёрнитны. А со тані коймӧд творческӧй мастерскӧй. Тані кагульничаяс велӧдчӧны дасьтыны театральнӧй постановкаяс дорӧ реквизитъяс. Елена Карагулина туйдӧ кагульничаясӧс бӧрйыны рӧм, котырлы ним да вӧчны бейджъяс да видзӧгъяс. Медым сэсся петкӧдлыны команда рытъя визитнӧй карточка петкӧдлігӧн. Я им предлагаю цвет. А какие-то ассоциации у них, какие ассоциации вызывает этот цвет жёлтый? Ну, сразу было, они сразу сказали, что это солнце. Вот, зелёный, ну, трава, подумали, как можно себя представить. Потом берёза был вариант, но решили, что ёлка всё-таки, ель ближе к нашей республике, поэтому выбрали ёлку. Вот, и как бы сразу у них там они сразу, вот, команда сразу продумывает название, сразу продумывает себе песню, какую-то игру, как они будут себя представлять, какие-то речёвки. Это сразу идёт в ходе творческого задания. Вот сразу они не только мастерят, да, они ещё сразу думают, продумывают, это обыгрывают, потом вот, потом в конце занятия, в конце вот этого нашего мероприятия они проигрывают, песни поют, вот уже сразу же включается вот в это вот, в свой образ. То есть очень творческие люди, очень. И они сразу же работают образами, то есть они в этот образ сразу погружаются. Ми команда ёлочкаяс, козъяс, и ми вӧчам ӧні поясъяс. Поясъяс, сэсся юр выланым вӧчам тоже. А сэсся ми нӧшта на кутам придумывайтны на игра кутшӧмкӧ, коми игра команданас. Миян асланым девиз лоас. Шӧрас командуйтӧ, да? А родительяс мый кутшӧмӧсь? Вот эшӧ то, эшӧ кутшӧм тӧд. Да? Но омӧлясысь отсасьӧны. Кодлы бурджыка, отсасьӧны, на. А мый колӧ вӧчны? А ӧні ми ворсім, чуть-чуть ми не успели, да? Ворсім. А позьӧ родительяскӧд тадзи ворсны? Татьяна Ивановна? Ӧти, мед лоасны на ӧти размераӧсь, что воспитателю, что. Так. Найӧ жӧ ёртъяс должны лоны. Ёртъяс, партнёръяс, кыдз ми рочӧн шуам, да? А миян мый артмис, да? Ми главнӧйӧсь, а родительяс помощникъяс, да? А со тані психологкӧд тренинг. Тайӧ занятиеяс вылын аньяс велӧдчӧны уджавны и гырыськӧд, и посникӧд. Тані тшӧтш аслыспӧлӧс ворсӧмъяс пыр видлалӧны, туялӧны, кыдзи эськӧ аддзыны вочакыв бать-мамкӧд, медым ӧтув уджыс колана ногӧн артмас. Сегодня на занятиях мы ещё раз с опытными педагогами говорили о технике эффективного общения. Причём общения, личностного общения не только с детьми, но и с их родителями. То есть личностный, индивидуальный подход к родителям. И мы сегодня обыгрывали частушки, песни, скороговорки и так далее. Обговаривали, и педагоги очень хорошо показывали и обратили внимание, что всё это можно делать вместе с родителями. Всё это направлено на то, чтобы эффективность воздействия на ребёнка была одинакова и со стороны педагогов, и со стороны родителей. Воспитатель гӧгӧрвоӧ асьсӧ, велӧдчӧ гӧгӧрвоны кагасӧ, и дерт жӧ, кужӧ панны сэтшӧм бур, сӧгласа олӧм, лада олӧм мам-батькӧд. Сы вӧсна мый воспитательлӧн уджыс сьӧкыд нӧшта сыӧн, мый ӧти-кӧ, сылы колӧ ас дорас матысны челядьӧс, но медсясӧ колӧ матысны ас дорас и бать-мамӧс, сы вӧсна мый бать-мам кӧ оз кутны йитӧд детсадкӧд, то и челядь сӧвмӧм олӧмыс оз артмы. Сы вӧсна мый детсадйӧ ми ӧтиторйӧ велӧдам, мам-бать, шуам, сійӧ мӧд ногӧн кутасны быдтыны челядьсӧ, и некутшӧм результат, кутшӧмкӧ помшуӧм, кывкӧртӧд оз вермы лоны, некутшӧм результат воспитаниеысь оз ло. «Дзолюк Малышок» педагогика школа муніс куим лун. И быд асыв сійӧ заводитчис коми кыв вылын зарядкасянь. А став луныс вӧлі тэчӧма быдсяма ворсӧмъясысь, кодъясӧс кагульничаяс вермасны пыртны асланыс уджӧ челядьӧс коми кыв велӧдігӧн, сӧвмӧдігӧн. Велӧдчӧм котыртӧма грант вылӧ. Сійӧ гижӧма колян вося сентябрӧ. Январсянь игропедагогика школа паніс удж. Проектӧ пырӧдчис 23 детсад, 170 гӧгӧр семья, 150 кагульнича. Уджтас веськӧдӧма сы вылӧ, медым кагульничаяслы лоӧ кокниджык велӧдны челядьӧс ворсӧм пыр коми кывйӧ. Колис пӧртны олӧмӧ проектлысь медбӧръя тшупӧд. Бать-мамъяскӧд дасьтӧм коми вылын театрализованнӧй постановкаяс быд сиктын пуктасны, петкӧдласны асланыс культура керкаяслӧн сценаяс вылын. А велӧдӧм коми кывъяс бурджыка сюркнясясны верстьӧяслӧн да зонпоснилӧн вежӧрӧ.